iti bileg ti Republic Act No. 10970 nideklara ti National Tech Voc Day tunggal Agosto 25 iti tawen ken panangrambak ti may katalupulo ket 2 anibersaryo ti TESDA. Babaen iti World Cafe of Opportunities ti TESDA maiyasideg ti oportunidad kadagiti job seekers ken TVET graduates ang may kantrabaho. The World Cafe of Opportunities is a venue for our job seekers to find employment. No? The main objective here is to hasten the hunting period for our certified TVET graduates. Kasi apanda pa lang rumwarda in the province to look for vacancies. Like in the past, di ba? Kasi taramidan tayo, ma'am. It takes time, nagastos piman, so subli-subli da. So one objective of this World Cafe of Opportunities is also to help the near hires. No? Nung yung tinagkurangan da, so nga da dito TVIs tayo, halimbawa kung ano industry, kasapulak mo ti kwa, kasapulak ti welder, kurang ka mo ti training, kaya gala ti training mo ti kwa welding. So ada dito yung ma'am dagi kwato. Iti panakibinulig ti ahensya iti dole ken peso na imbitaran dagiti local employers ken overseas employment agency iti probinsya. Tawen 2019, inrugi ti TESDA nga iluka ti Tech Voc Day kadagiti degree courses graduate. Actually ma'am, inopen na namin lahat. That is also the request of PESO. Kasi there are also job seekers naman. Sabi namin, since this is a open to all, so we might as well accommodate kahit yung mga hindi TVET workers. Kasi marami din tayong mga degree holders ma'am na bumabalik sa TESDA. May hawak-hawak din silang NC National Certificate. But before ma'am, it is regional lang, no? Regional lang actually. Only in I think 2024, no? Na pre-provincialize natin tong World Cafe of Opportunities. But before isa lang sa Baguio kinakandak. So ang ginagawa namin noon is very difficult. Hahakutin namin yung mga employer, mga applicants, dinadala namin sa Baguio. So napakahirap noon, ma'am. Iti baet ti matutudo apan yempo, naruway nga abrenyos tinangpadas ti gasatda. Nagturpos iti kurso nga Hotel and Restaurant Management ni Rica tawen 2019. Itupat anastrakan na at trabaho. Duati mailin niya iti kurso na. Tatang amin ti Abra is limited lang ti available nga positions nga related ayan ti in grade work which is HRM. So tapno nga matengga kan tapno darat ti stable nga income kan at least mausar kon tulat ti experiences for future employment i-grab ko lat tamam niya ti available nga trabaho. Bale nag-apply na ma'am jay Cebuana kan ijay Coca-Cola. Bale ma'am handa nga mang namnamang sabay lang kumata maalanak. Naduma-duma a kurso, may sa tipanggep, makaala ti trabaho, kanagbalin ng empleyado. Namnama ente TESDA, 5% manipod iti pakabuklan a bilang dagiti aplikante, ti ma-hard on the spot. Paset part aktibidad ti one-stop shop. Dito'y anatipon dagiti naduma-duma a national agencies anang idanon ti naduma-duma a serbisyo. Libre nga skills training demo tinsayang ka ti Noble Technical Assessment and Training Center Incorporated kabayatan ti aktibidad. Tinasao a training center ket may sa TESDA Accredited Technical Vocational Institution and Assessment. Karaman pay ana i-award ti allowance dagiti TVET scholars. Ti Tech Voc Day ket may nga oportunidad a maited ti tunggal abrenyo nga agturong tinaprogreso a masakbayan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.